All right. So e dey like say the people for ACN, e dey like say dem don finally connect we. So we go see if dem don finally connect we. We hope so. So wuna just give we a moment. All right. So the people for ACN, e show say dem don finally connect we for ACN TV. So now give we a moment, make we make sure say we share am. How man place dey, wuna come fine? So my fellow Ambazonians, this evening, first of all, make I apologize for all wuna. I beg oh, we be very, very sorry say we start very late. We start 40 minutes late. We be very sorry. We be get a lot of technical challenges for connect from one new place wey we dey broadcast for all wuna, for YouTube, for connect we for the TV, and then for dem for stream am for wuna for Facebook. So first of all, I wan apologize say we be very, very sorry for these new challenges dem wey we dey face am. Our goal na for make sure say we solve the problem dem, the technical team e solve the problem, so that we fit come talk for our people dem and bring the message for our people dem. So today so, wey na Sunday, number 7 day for the month for March, I don come for bring wuna very good news. I get two important things dem wey I wan come tell wuna today. The General Efang, the Supreme Commander of Ambazonia Defense Forces, e dey work very hard on the ground with the commanders dem, with the other generals and the commanders dem for implement the stabilization plan wey the leader of our war of independence, e don roll am out. Say for place wey we dey now, for we for succeed as a people, we must take certain steps and do certain, and for the forces dem for do some kind work for ground zero. Now na time for stabilize the ground and put Ambazonia authority for ground. So the general today, e don take waka, e go for Widikum. I go dey bring wuna that message. Wetin the general go do for Widikum? Wetin be dey happen for Widikum before general e comot for place wey e dey with yi forces dem? All right? Dey take charge of the highway, enter for Widikum. I go dey bring wuna that news. I go also take wuna go for that side for Atlantic States and for bring wuna the work wey the forces for Mountain Lions, or sister forces of the Mountain Lions and other sister forces within Fako and Meme, we go dey bring wuna the good work wey dem don do am for the Ambazonian people. And na something wey go make every single Ambazonian go be very proud for the level wey our forces dem dey carry, for the kind action wey our forces dem dey carry am for down there, wey the sister forces dem dey carry am for down there, for put Ambazonian authority for ground zero. So the two things wey I wan come tell wuna, e go make all man yi heart go sweet. So all man yi place dey. Make I first of all, wuna sabi say YouTube na our new home, but wuna sabi say Facebook na our first home. So we no fit start wey we no salute all our friends dem and our brothers dem and our sisters dem wey dem dey for Facebook. Make I salute our people dem for Facebook, the Facebook community, and then we go start with our people dem for ground zero. All right? I dey see our fine mami, mami wey like sports sotey. Yeah, our mami wey still dey sweet 16, Ma Irene. We salute you, Ma Irene. Mami wey dey always smile. Ma Rosita, we dey salute you. All right, Comrade Karin, we dey salute you. Madam Ndikum, we salute you. Ambali Squad, he said, "Match fire." Welcome. All right, Comrade Zach, Mr. Isaac, Mr. Tembong, we salute you. Welcome. All man yi place dey. Comrade Eyong, we dey salute you. Eyong Natalie, we dey salute you, Madam Eyong. All right. Who too dey for here? Grandma Sally wey, our Grandma Sally for that side for the city of Victoria. We salute you, Grandma Sally. Good evening for wuna. Comrade Sir, We dey salute you, Mr. Fru, Comrade Tefeli. We dey salute all wuna. Ma Emma too don come. We salute you, Ma Emma. Welcome. All right. Bisombu. Welcome, Ma Emma. All right. Comrade Biko Khan, the man wey dey wear the most colorful coats for Ambazonian activists. We dey salute you, great warrior. Abeg, Biko Khan, this guy dey worry place sotey dey yi color code dem. We salute you. All right, Comrade Ambo CV, we dey salute you too. Who too dey for here? All right, BB, we dey salute you. Comrade Chris, we dey salute you, Bamenda man. Chris the Bamenda man, we salute you. Comrade Wood O'Neill, we salute all wuna. Who too dey for here? Mojoko, we salute you. All man dey place dey. So wuna welcome, wuna welcome. Make we start with the first good news wey I wan bring am for all wuna today. Wuna sabi say because of our war of independence and the humanitarian disaster wey the colonial president, the colonial dictator for La République du Cameroun, e don cause am for inside Ambazonia. Because of the war wey e declare am for the Ambazonian people, because of the 500 villages and towns wey e don burn am completely, wey yi terrorist military dem don burn am, and because of the thousands of Ambazonians wey dem don kill am, chakara their businesses, destroy their farms, e don create a humanitarian catastrophe for the territory of Ambazonia. As wuna know, according to international records, especially from statistics from the Norwegian Refugee Council, dem talk say, dey say about 1.6 million Ambazonians dey be in desperate need for chop. 1.6 million dey be in desperate need. That mean say dey need support. We no dey talk about the 700,000 wey dem dey stay na for bush. We no dey talk about the official record wey na 60,000, but 100 plus thousands of Ambazonians wey dem dey for Nigeria. Because of this one, international humanitarian organization, dem dey come in for Ambazonia for offer humanitarian help for at least make our people dem get the basic necessities like chop. So the World Food Program under the, wey na United Nations program, dem send plenty chop for one of their agencies dem for Ambazonia. When dem dey carry this chop for go divide am, the forces of SOCADEF, the forces wey dem dey, the small forces dem for SOCADEF, wey dey still dey work under Dr. Akwanga for inside Atlantic State, dem go seize all this chop dem. Dem go seize the whole chop. Dem go carry am. Dem seize the chop, carry am go lock am for some place so that make the community dem no get chop for chop. Wuna sabi say Dr. Akwanga, Dr. Ebenezer Akwanga, na one of those Ambazonian leader dem wey e decide for call a unilateral ceasefire. All right? Dr. Akwanga don declare ceasefire. So that mean say e no dey for the war anymore. And e be one of those leaders dem wey e join the splinter IG group of Samuel Sako for run go for Switzerland, for go accept peace and sign the deal for make decentralization happen for Ambazonia. So I hope say e dey become very clear for wuna why Dr. Ebenezer Akwanga e go instruct yi forces for SOCADEF for seize humanitarian chop wey World Food Program e go for go give am for the Ambazonian people dem. Plenty, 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 plenty bag rice from the World Food Program. Akwanga yi forces, the SOCADEF, dem carry that chop, go lock am for some place. Make the community dem no chop the chop. We no know whether dem be wan carry the rice go sell am na for wusai. So our sister forces of the Mountain Lion, General Sagat, with the other sister forces dem, when dem hear that news, dem say this one no go happen for Ambazonia. When General Sagat of the Mountain Lion and our sister forces for the state of Fako and Meme, dem hear the news say General Opopo, e don go seize all the chop wey humanitarian organization for World Food Programme dey go for go give am for Ambazonian community. E don go seize all that chop, dem carry am go hide am for some place. The forces, dem come together, dem go for that place, dem go open that warehouse, that place, and release the chop for the community. Wuna watch this video, make e tell wuna, make wuna see the great work wey the forces dem dey do am for Ground Zero. Wuna watch this video. People, I don come today. Fellow Southern Cameroonians, Ambazonian people, I don come today for show wuna wetin dey happen for inside Likoko, wey General Popo e take 400 bags of rice wey humanitarian dem come for give am for civilian dem. Na the chop that as you see am so, due to the help of General Sagat for inside Fako, e don come for take back the chop, give am for civilian dem wey na the people dem this wey wuna dey see am so. Imagine wetin wey e go happen in the next century if some man wey claim for call himself say general, e go do this kind of work. So the Likoko people, we thank General Sagat plenty for the work wey e don do am, and say make God continue to guide yi so that e go live for dey protect Ambazonian people for any direction wey dem dey. We thank wuna plenty. As we talk, na the bag chop dem that wey dem dey still move am inside house. See, we get people dem inside there. So we go divide am back for all these people so that dem can go back for their bush house dem, dey manage for chop. Thank wuna plenty, and God bless you, General Sagat, and your delegation. Fellow Southern Cameroonians, Ambazonian people, I don come today for show wuna wetin dey happen for inside Likoko, wey General Popo e take 400 bags of rice wey humanitarian dem come for give am for civilian dem. Na the chop that as you see am so, due to the help of General Sagat for inside Fako, e don come for take back the chop, give am for civilian dem wey na the people dem this wey wuna dey see am so. Imagine wetin wey e go happen in the next century if some man wey claim for call himself say general, e go do this kind of work. So the Likoko people, we thank General Sagat plenty for the work wey e don do am, and say make God continue to guide yi so that e go live. So wuna don hear wuna sef sef directly from the people dem wey dey file this report on the scene of the incident. Wuna don hear wuna selves say 400 bags of rice, 400 bags of rice wey the World Food Programme e wan go give am for our people wey dem dey stay for bush, make dem get something for chop. The forces of SOCADEF wey dem still remain, dem go seize all this chop from World Food Programme. Carry the chop all, go lock am, make the community remain hungry. General Sagat of the Mountain Lions, one of our sister forces, and the other forces dem within Fako, dem go make an intervention for stop Opopo of SOCADEF. Dem go intervene for broke that warehouse and tell Opopo say if e no give that chop, e go be na a problem. Dem collect the chop. Take all this chop, give am for the community wey suppose to benefit from this humanitarian assistance. So we wan thank the great work. Na the Ambazonia this wey we dey build am. Na the kind general dem this wey dem don rise up. Na the kind commanders dem this. Na the attitude this of leadership for ground. When you dey see commanders dem dey take this kind leadership for defend the people, protect the people. Even within us. Na so so people dey talk say dem stand for Ambazonia. Dem go thief humanitarian assistance wey suppose to go for the Ambazonian people dem. Well, so for declare ceasefire, e no correct. For talk say you don lay down your arms. The ceasefire wey you declare am, wetin your popo dey still do dey? Now na for go thief 400 bags of rice. Or for go kidnap 400 bags of rice from World Food Program. Go hide am so that wuna go carry am go sell am. We thank you, General Sagat. We thank you, all the other sister forces dem, for this intervention on behalf of the Ambazonian people dem. For give this community this chop, for take all this rice, give am back for the community. Make dem divide am back within themselves so that dem fit go back for place wey dem fit stay safe. Na the first thing that. So we thank these commanders dem for the kind work wey dem dey do am. And we thank dem for their experience and the kind leadership wey dem dey show am by example. Because we dey see now say Ambazonian, the Ambazonization, e don dey take shape. Na the spirit of Ambazonia this. Na the country this wey we dey build am. Na the thing dem this wey we dey fight for. You don see say these boys, the soldiers dem, the kind experience wey dem don get am. See how dem dey handle this kind conflict. Dem dey handle this kind situation. Well, I cut cafe for all wuna. I wish say one day all we go meet up, you know, we shake hand and we tell wuna thank you for this work wey wuna dey do am for our people dem. I hope say very soon, when this very busy for start for stabilize the ground and implement the full plan for the stabilization force. So, 2 days ago, sorry, yesterday, La République du Cameroun, because now La République don lost the war, so now dem dey do na propaganda. La République du Cameroun, e don send their CPDM people dem, dem go for dey with La République du Cameroun, their terrorist Ekelebe dem. Dem go for wusai? Dem go for Widikum. Atanga Nji send the La République colonial administrators for armor car and the CPDM colonial parliamentarian for armor car for go get the community people dem, give dem small small envelope, call all dem, say the government don send dem, say make dem come talk with the community, say make the community talk say e no want Amba fighters anymore. So na so dem don comot, dem go call a few people dem. Dem come shidon, dem make that same kind video wey dem dey send am for this kind platform dem. Say Ambazonian community people dem for Widikum, dem don talk say dem no want Ambazonian fighters anymore. Na wey General Efang, so General Efang come hear. People for community, who talk say no sound? Wow. For our own side here, sound dey. So I no know who dey talk say sound no dey. I no know how for solve that problem for wuna. I no know. Wuna dey hear me? Wuna make comment whether wuna hear me. Wuna hear me fine? Okay. Sound is not available. E fine or e no fine? Sound dey, sound dey, or e no dey? No sound? No volume? All thing dey fine for our own side here. All right. Okay. sorry. I be very sorry. I don't know. All right, ma check with the technical people dem. Ma call technical, wuna give me a moment. We're getting complaints that there's no sound. Okay, sound don come back. Wuna tell we whether sound don come back. Okay, dem say now it's good. All right. So na the thing dem be dey happen for Widikum. Atanga Nji, now La République don lost the war, now dem wan do na propaganda. So Atanga Nji, as I be dey explain am for wuna, Atanga Nji don send the same this CPDM elites dem wey dey comot for Widikum community. E don send dem make dem go for Widikum with small small envelope. Go call small small quarter head dem. Make dem come talk say the Widikum people, dem don talk say dem no want Ambazonian fighters for Widikum anymore. Na wey General Efang, dem don call General Efang, the community don call General Efang, say, "General, wuna dey hear wetin dey happen for Widikum? These crazy people, dem don come make that their propaganda so that dem go take am, dem go show am for CRTV. Say the people for Widikum, dem don talk say dem no want Ambazonian fighters dem anymore for Widikum." Na wey General say, "Ah, so na the thing that dey happen for Widikum? All right. If na the thing that dey happen for Widikum, we don create a stabilization force now. Na for stabilize the ground." E no reach 3 hours. E no reach 3 hours. General and e people dem, e team, dem comot. Dem enter Widikum. Make I take wuna, I go for the journey. So General, e take road. General say we must bring order for inside Ambazonia. Any place for Ambazonia wey disorder dey, we must go institute order. Any place wey dem dey cause chaos, we must go institute chaos. Any place wey palava dey, we go go dey. Na the purpose this for the new place wey we dey. Na for make sure say we institute order, stability for Ambazonia, for every community for inside Ambazonia. So General, e take waka. My fellow Ambazonians, wuna watch as General e take waka for go bring order. Wuna watch. If wuna dey see am, wuna dey see say before the general wan come, you know, e convoy, e don already go ahead. E go make sure say all thing dey fine. Before general dey come, Yi convoy be don first go, dem go make security, dem go take position for make sure say no incident e no dey. All right? Na we see am, na yi convoy. General Big Papa, General Efang, wey dey with full grace. Na we see am by word, na we see am by action. Na we see am, na part of yi battalion this, na we see am. Na yi sef this, na the superior of the NGF, General Big Number. Donso high we dey, mama move. That's it. Donso we jump we dey. Hey, buy one now. Buy one now. Down. So na that be this one there. Go, go. Go there. Nothing be shele. Na the superior general that. General by action, na the superior. Na general dey dey make it happen. Na the baddest man, na me be this. Big name for one, make me see. Na me be this. Check the money. Na we see am, na One of the reason wey na two of these videos dey dey, one of the reason wey I no show wuna the video completely, na just because say, you know, I no wan reveal the other small small thing dem wey dey fit be like intelligence for La République du Cameroun, all right? So I hope say wuna understand. So General, e don take yi people dem, e don already send a team for go there first, for go make sure say all thing dey fine before the general sef dey come. As wuna sabi, na so ADF dey work. Before general wan go some place, the road get for be clear. Forces don already first go there before dem go take cover and make sure say all thing dey fine before the actual convoy wey dey waka with the general before e enter place. All right? Wuna sabi say the general for ADF, General Efang, na yi be the authority for Ambazonia. The supreme commander of Ambazonia Defense Forces, General Efang. As we no get a government for ground zero, na the general be the authority for the Ambazonia people dem for ground zero. Na General Efang be the authority. Na yi embody the fight for Ambazonia for ground zero as the supreme commander of Ambazonia Defense Forces. Na yi understand the political reasons wey all the fighters dey rise up for fight. Na yi embody the spirit of the self-defense and armed resistance for ground zero. So na yi be the authority for ground for the Ambazonian people dem in terms of their aspirations, their hopes, their dreams, their demand. So any place wey La République du Cameroun, their colonial government, e wan come for dey for come show say dem still get control or for use that area like an area of propaganda, the general dey dispatch e forces immediately for go insert Ambazonian authority. Na the whole purpose this. Na all about who control the ground. So the general dey take this move na for go insert Ambazonian authority or exert Ambazonian authority for that block. So that's why dem go there. I wan take this moment for warn any Ambazonian, any Ambazonian, whether you be a chief, you be a fon, you be a colonial parliamentarian, any person wey you leave am, the colonial state, e use you for do propaganda say a community, e no want the Ambazonian fighters dem anymore for that community. Na a crime for talk say you as an Ambazonian, whether you be chief or you be fon, for comot go take colonial bribe And you come call people dem for quarter, give dem small money for give La République du Cameroun propaganda material, or for gather people dem for gain favour from La République du Cameroun. You come talk say dey say the community, e talk say make all Ambazonian fighters dem no be for that community anymore. Na a crime. Na a treason. Because wetin e mean na say, you dey talk say dey say the people dem wey dey woke up for defend their communities, make dem comot for those communities. And you want make na terrorist, make the colonial terrorist, e come occupy those communities. Therefore, you become an accomplice. You become part of the genocidal agenda and part of the occupation agenda and part of La République du Cameroun, their agenda for keep the Ambazonian people as a conquered people. You, at that moment, you also don put yourself, just like a La République du Cameroun ekelebe, you don convert yourself, you turn yourself to become one of those people dem wey dem dey enable colonialism, dem dey enable genocide, dem dey enable occupation of Ambazonia. So any man wey you leave am, the colonial state, e use you for political benefits, for financial gains, for betray the Ambazonian people dem, you go become a traitor. And the price for people wey dey commit acts of treason, wuna know the price. No allow yourself to be used by a crumbled system wey don be defeated. No allow yourselves, no allow your family members, any pikin, any mami, any papa, you leave am, dem come give you small 5,000, small 10,000, and you put your face for outside, talk say dey say, make Ambazonian fighters dem no work, dem no be for this community anymore. You don become a traitor. You don become a black leg. No do am. E no worth your life. We dey take God name beg wuna. We dey beg wuna. Wuna remember, this war of independence na about the future of 8 million Ambazonians. Na about the sovereignty of Ambazonia. No try. No be this generation. That's why the general go for Widikum, for go stamp Ambazonian authority, for tell La République du Cameroun say their time for Ambazonia don expire. Na time for expel dem out. That's why the general yi sef sef, e enter for Widikum for assure the population, assure the community say regardless of La République du Cameroun their propaganda, Ambazonia na the authority for the land. Ambazonia na the only authority for the land. And our defense forces, the Ambazonia Defense Forces, our sister forces, and the other forces wey dey fight for Ambazonia independence, na the only authority for the land. Make e be very clear for all man. There is no room for Ambazonia for Cameroon. Cameroon no get any legitimacy for Ambazonia. And so any person wey stand up for inside Ambazonia and speak on behalf of Cameroon, you be a traitor. You be a black leg. The forces, dem go deal with you according to the code of conduct of Ambazonia Defense Forces. Na the generation this. The sovereignty of Ambazonia must be respected. The right of the Ambazonian people, dem must be respected. Na our land, na our country, and no foreign power or foreign person, no person wey go represent foreign interest, e go come stand for inside Ambazonia, tell the Ambazonian people say their own pikin dem from those communities wey dey stand up for defend the rights and the dignity of the Ambazonian people dem, dem no go fit defend their own people dem from their own community. The general go send yi squad and dem go judge you according to the code of conduct of Ambazonia Defense Forces. Na the message this. That's why the general go for Widikum, for stabilize and stamp Ambazonian authority. Na the sole authority for Ground Zero now, for now. Convoy this, the Supreme General, General Big Papa, General Efang, wey dey with the group, great. No be there by word, na there by action. Na this guy, na part of the Bashalo. Wuna dey hear? No be na general by mop, na general by action. No be general by mop. Wuna know place wey e comot for go for Widikum? Dem dey take over an entire highway. When we dey tell wuna say the Ambazonia Defense Forces, e control the territory. That's why dem fit move from one end of a state to the other end of a state for go maintain order. We control the land. Where dem dey? Where dem dey? Na the baddest man, na me be this. Big day for one, no dey sleep. Na me be this. Shake the money. All right. So I hope say all man, as we dey stay focused, wuna dey see the work of wuna defense forces every single day. Wuna dey hear say dem don carry out some action for here, dem don go stabilize a community for here, dem don go protect a community for there, dem don destroy one armor car for here, dem don kill one La République Keribe for there. The work for our forces dem 24/7. E be just, na the excitement this. Na the joy this for this generation. And wuna dey see how na the general yi sef dey lead. That's why no be na general by mop, na general by action. No be na general wey dey just sidon for some place, e tell forces dem say, "Wuna go do this." Na yi dey lead the battle. Na yi dey lead the mission. Na yi dey enter inside the community, put Ambazonian authority, mount Ambazonian flag, and give our pikin dem the confidence say na Ambazonia this. The freedom, e don come. We go take am by force. La République, e don be defeated. Now na time for we for take control. And that's why the leader, the general, e dey make all this move for start for put that control for ground. Na the message this for today. As always, General Efang, we thank you plenty. We thank the forces plenty. Grandpa Devil, General Sumanguru, we cut you cafe. Awo! All right? So we thank wuna plenty. We thank wuna plenty for say wuna don take the time for join we. Na Sunday afternoon for here. I just talk say make I come give wuna this news because by the time we wan wake up tomorrow, other news dem go come. This one go become na past news. So we get for keep wuna update, all right? Wuna sabi say now so, we go dey work. We dey work tirelessly. Work dey for do am for our people dem. So no time no dey for waste am. All right? So at any time wuna be ready. Anytime if something dey, whether na for night, wuna go see we. Whether na for take a mobile phone, come talk for wuna, we go do am. Anyway, we must find all the ways, all the means for keep engaged, for educate our people dem, inform our people dem, encourage our people dem, inspire our people dem, give our people hope, and begin to show dem the progress wey the general and the forces dem dey do am for ground. Na a generation this wey all we get for be so proud. All we get for be very happy. For live for this generation na a very happy thing. Na the greatest generation this. There is no other happiness wey you fit get am Na for see say you live for this time and you dey actually dey see the land be liberated. See how general dem dey take control for the entire highway. Dem be powerful. Na your power that. That one so na for you, na your country. All those things na your power. So claim the glory and feel good about this progress. All right? Feel good. Wuna continue with this positive energy. Wuna continue for, wuna stay committed. Wuna stay excited. Wuna stay positive. Wuna stay positive. Positive things dem dey bring happiness for people their lives. So that's why we dey continuously bring wuna positive news. And we talk positive things dem, inspiring things dem, things wey dey give our people hope. All right? All right? Positive things dem make you look young. All right? Dem make blood flow for your heart fine. When you go sleep, you dey sleep better. Negative things dem, dem dey cause high blood pressure. Dem dey cause stress. All right? Dem dey make your heart, you go sleep for night, you no fit sleep fine. You dey even get bad dream dem. So make wuna no begin to listen for negative things dem. E no fine for your spirit. E no fine for your soul. E dey contaminate you inside. All right? So make we continue with this positive spirit and we continue as the general don talk yesterday. E don talk say make all the forces dem, make dem continue for work together. And so a lot of things dem dey happen. A lot of good things dem dey happen for wuna. But we go leave am with time. Wuna go dey hear wetin don already take place. Something happen yesterday, and I put am for the one dem wey dey get sixth sense. I put something for my Facebook yesterday. I talk say the gods of Ambazonia, dem don carve a defining moment for secure the future of Ambazonia. Wuna go read am again fine. That one na for talk am for code language. Something happen yesterday. E be very important for the future of the Ambazonian people dem. But we go leave am with time, wuna go dey hear. We no fit talk am for outside. You no fit talk am up. You talk am. Shh. Fit talk am. But with time, wuna go dey hear am. All right? So love wuna plenty. May God bless all wuna. And make wuna stay safe. Make wuna stay strong. Make wuna stay fine. As for Ambazonia, the land already be free. Now na only for we for take am and institute the transition authority. All right? The general dey do the work. In the coming days, as I will promise wuna, the leader go dey address the Ambazonian people dem for come tell wuna, e go come address the Ambazonian people dem and for tell wuna wetin we need for do am for complete this thing permanently and just give the Ambazonian people their country back. So, love wuna plenty. May God bless all wuna. Tomorrow I go come talk for wuna. I go dey address wuna and talk about leadership. Tomorrow na day wey we go dey talk about leadership and wetin the Ambazonian people dem get for expect am for any person wey call himself say e be a leader. All right? Wuna get a good night. Make I leave am for here for today. Make I no start the story for tomorrow today. As always, I love wuna plenty. Wuna take care. Wuna hear? Wuna good night. Abeg, wuna salute our pikin dem o. Our pikin dem, we love wuna plenty. And papa and mami dem, abeg, wuna take care of each other. Abeg, wuna also make small time for small sweet sweet. All right? Today na Sunday. That one for church don finish. Na evening time, wuna relax.